السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي نشر العلوم والأحكام، ورزقنا بالفهم والإلهام، وهدينا بالإيمان على دين الإسلام. صلاة وسلاما دائمين متلازمين على سيدنا محمد خير الأنام، وعلى آله وأصحابه ذوي الجود والكرم، أما بعد. أيها الحاضرون والمستمعون، sadhâjâ pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Dhisa Aèng Merah, baik dari jajaran Syuriyah, tor jhughân Tanfidziyah, dari Rijalul Ansor, Banser, tor sadhâjâ jamaah majelis taklim rahimana wa rahimakumullah. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sami-sami ngonjhughâghi rasa syukur dâ' ka hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna sampè' sa'at mangkèn bân moghâ-moghâ saterrossa bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tettebbhâ sami-sami kèngènga rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun wal mustami'un, è dhâlem parpangghiyân sabellunna bhâdhân kaulâ sempat membahas tentang kadhi ponapa seorang teman, seorang sahabat, seorang kanca, nalèkana dhâri èstona akanca, ka'dinto bilâ dâpa' dâ' ka alam akhèrat, ka'dinto salah satunya akan rela mengorbankan, memberikan, aparèngaghi sadhâjâ amal-amal bhâghussa kaangghuy èparèngaghi dâ' ka kancana, sopajâ kancana sè kasebbhut bisa maso' dâ' ka sowarghâ. Dhâddhi, dhâng-sakadhâng ka'dinto akanca bânnè pèra' neng è dhunnya malolo, bisa-bisa akanca ka'dinto bisa sampè' langgheng dâ' ka alam akhèrat. Bân kaèstowanna orèng akanca, èngghi kadhi ka'dinto jhughân. Kaèstowanna jhughân bilâ karè lakar èpalangghengnga sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi èpalanggeng. Langghengnga bânnè pèra' neng è dhunnya, bânnè pèra' saomorra, malah kalanggengnganna ka'dinto bisa sampè' èghibâ dâ' ka alam akhèrat. Bân è dhâlem masalah amaèn ka kanca, silaturrahim ka kanca, baik ka'dinto kanca sè secara langsung, atabâna asilaturrahim dâ' ka sesama muslim, ka'dinto ènilai sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhika-dhiyâ sabbhân-sabbhân digdhâghân, sabbhân-sabbhân tèngka'an, ka'dinto ènilai dhika-dhiyâ ghânjhârânna memerdekakan budak. Dhâddhi, bângèt rajâ ghânjhârânna. Ka'dinto sè bhâdhân kaulâ sempat bahas è dhâlem parpangghiyân sabellunna. Sabellunèpon dâ' ka pembahasan tentang maulid, dhâddhi, dân kaulâ sempat membahas tentang ka'dinto. Saterrossèpon, ka'dinto bâdâ sala sèttong riwayat polè. Bâdâ sala sèttong riwayat, cè' saongghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi. Dhâbuna Rasulullah ka'dinto cè' sakènga berbentuk tanda tanya. Kadhi ponapa dhâbuna Rasulullah? "Ala ukhbirukum birijalikum min ahlil jannah." Eh, para sahabat kabbhi, apa sèngko' la marè aberri' kabhâr dâ' ka bâ'na? Sapa orèng-orèng sè tergolong min ahlil jannah, sebagai penduduk surga, sebagai rakyat neng è sowarghâ? Para sahabat mator, "Qulna, bala ya Rasulullah, èngghi ya Rasul." Maka pas Rasulullah ajellassaghi polè, "An-nabiyyu fil jannah," saongghuna para nabi èpastèyaghi, ètettebbhâghi kaangghuy dhâddhi penduduk sowarghâ. Dhâddhi para nabi sadhâjâna, baik ka'dinto nabi sè coma nabi malolo, langkong-langkong jhughân nabi sè termasuk rasul, langkong-langkong nabi bân rasul sè wajib èkaonèngè bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sè jumlana sagâmè'. Bahkan neng è nabi sè sagâmè' ka'dinto, bâdâ nabi sè èparèngè gelar secara khusus, sè anyama irkhas. Ka'dinto ennem nabi sè èkèngèng kamolja'an kadhi ka'dinto. Ponapa ka'dinto? Sè kasebbhut sebagai ulul azmi. Nabi sè tergolong sebagai ulul azmi, ka'dinto tandhâ-tandhâ kanabbhiyânna ampon nampa' molaè ghi' kana'. Ka'dinto keistimewaan sè èkoca' irkhas. Manabi ampon dewasa, ampon diangkat dhâddhi nabi, ka'dinto èparèngè kamoljâ'ân sè aropa mukjizat. Mukjizatta Allah sè èparèngaghi dâ' ka Nabi Musa aropa tongket. Mukjizatta Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èparèngaghi dâ' ka Nabi Isa, èngghi èparèngè kamampuan kaangghuy ngobâti orèng sè songkan. Langkong-langkong, mukjizat sè èparèngaghi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabina bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, mukjizat sè palèng rajâ èngghi ka'dinto Al-Qur'an. Para nabi ka'dinto ampon èmastèyaghi kaangghuy maso' dâ' ka sowarghâ. Was-siddiqu fil jannah. Orèng-orèng sè jujur, orèng-orèng sè membenarkan terhadap wahyu-wahyuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, langsung parcajâ dâ' ka dhâdhâbun-dhâdhâbunna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èsampèyaghi sareng para nabi tor para rasul, ka'dinto jhughân digolongkan sebagai min ahlil jannah. Wasyahidu fil jannah, orèng sè atinggal dâlem kabâdâ'ân syahid jhughân fil jannah, èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Warrajulu yazuru akhahul muslim, bân jhughân orèng sè senneng amaèn dâ' ka kancana, dâ' ka tarètanna sesama muslim, fi nahiyatil misri, di berbagai sudut kota. È man ka'dimma'a bhâi, ka'dinto èconto'aghi fi nahiyatil misri, bâdâ sè ngartèyaghi ka'dinto di berbagai tempat, baik ka'dinto neng è tana Arab, neng è naghârâ Messer, neng è Palestina, neng è India, neng è Indonesia, secara khusus neng è Madhurâ. Ka'dinto sadhâjâna jhughân nalèkana senneng antara sèttong ka sèttongnga bersilaturahim, sè silaturahim ka'dinto la yazuruhu illa lillah. Silaturahim ka'dinto dilaksanakan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdhâsarraghi karena to'at dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fil jannah, ka'dinto jhughân bhâkal èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, salaènna golonganna para nabi, salaènna golonganna para syahid, dâ' ka ommat-ommat sè sadhâjâna, sè senneng ngalakonè silaturahim, senneng akanca, sè ka'dimma persahabatanna ka'dinto, perkanca'anna ka'dinto didasari karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto jhughân ada kesempatan kaangghuy èpadhâddhi sebagai penduduk sowarghâ. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tergolonga è dâlem ka'dinto. Saterrossèpon, è dâlem riwayatta sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbuwâghi jhughân, "Inna fil jannati ghurafan." Saongghuna, neng è sowarghâ ka'dinto, ghurafan, bâdâ sala sèttong kamar, bâdâ sala sèttong bilik. Sè ka'dimma bilik ka'dinto, yura zahiruha min batiniha. Wa bil aksi. Yura zahiruha min batiniha. Dâri bâgiyân dâlem nangalè ka lowar, bân mon èabâs dâri lowar nangalè ka dâlem. Dhâddhi, kadhi ka'dinto jhâ' sakènga'a. Mon èbhândhingngaghi ka neng è alam dhunnya, mungkin bâdâ semacam ruangan yang terbuat dari kaca. Tapè bânnè pèra' kaca-kaca sè biyasa. Tantona kacana ka'dinto yang terbuat dari intan permata. Ponapa polè ka'dinto lakar sowarghâ sè secara umum. Sè dhikadhi ampon sami-sami èkaghâli, orèng palèng mèskènna neng è sowarghâ bhâi, ka'dinto èparèngè istana dâri intan permata, palèng mèskènna. Ponapa polè bânnè sè palèng mèskènna. Èngghi tantona abhâghusân polè ka'dinto. Sè ka'dimma bisa ètangalè, bisa kaoladhân, mon ngabâs dâri dâlem nangalè ka lowar, mon èabâs dâri lowar, èngghi nangalè ka dâlem, jhâ' sakènga'a. Sè ka'dimma, ruangan ka'dinto, ghurfah ka'dinto. A'addahallahu lil mutahabbin. Sè partama ka'dinto èsadhiyâ'aghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala lil mutahabbin, dâ' ka orèng-orèng sè saling mencintai. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tantona ampon dhâddhi kawâjibhân untuk saling mencintai. Mencintainya ka'dinto, mencintai karena Allah. Tarètan mencintai ka tarètanna, manjhâdhi mencintai dâ' ka ponakanna, ana' mencintai dâ' ka rèng towana, rèng towa mencintai dâ' ka ana'na. Raka mencintai dâ' ka rajina, sè raji jhughân mencintai dâ' ka rakana, tor samacemma. Ka'dinto sadhâjâna èdhâsarè karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto akan mendapat kesempatan kaangghuy ngollè sala sèttong bilik, sala sèttong kamar sè transparan kadhi ka'dinto neng è sowarghâ. Sè ka'dimma kamar ka'dinto tantona untuk sebagai tempat bersenang-senang, untuk panyantayan, kaangghuy aghulongghu, sambil menikmati minuman, sambil menikmati buah-buahan, tor samacemma, apolong sakeluarga. Ponapa polè pas kabhunga'anna ka'dinto. Rajina sè ghi' bâdâ è dhunnya pas apolong polè bilâ dâpa' dâ' ka sowarghâ. Ka'dinto aropa'aghi sèttong kabhunga'an. Sanajjân, sanajjân ka'dinto. Sanajjân ta' apolong sareng rajina ghi' bâdâ neng è dhunnya, ka'dinto èparèngè bidadari sabânnya'na 72 orèng bidadari. Cangkolang-cangkolangnga, kasar-kasarra. Palèng mèskènna ka'dinto, palèng mèskènna orèng èpabinè'è 72 bidadari. Palèng mèskènna. Sè palèng soghina èngghi jhâ' tanya'aghi polè. Karena peringkatnya orang yang masuk ke dalam surga ka'dinto bertingkat-tingkat, bertahap-tahap. Mènètor adâ' è bâbâ sè palèng mèskèn, di atassanna sè mèskènan. Terros sè tamba soghi kan sangonè aghi' tamba soghi, tamba soghi, terros tas-atassa cara parètonganna sè palèng soghi. Sè ka'dimma sè èpakon pondhut sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ, bânnè èsoro ngala' sowarghâ sè palèng jhubâ'. Sè coma sakothak dâri Madhurâ ghân Kuala Lumpur, masaghi dhi'na rèng sorang, ka'dinto sè palèng jhubâ'. Sè èpakon pondhut sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sowarghâ sè arduhas samawati wal ard. Èngghi ka'dinto sowarghâ sè okoranna, sabhândhinganna, okoranna dâri bhumè ka langngè', andi'na rèng sorang sè masaghi. Andi'na rèng sorang ka'dinto. Ka'dinto sè èpakon pondhut sareng ajunanna Allah. Èngghi tergantung ngennèng akadhi ponapa. Ngennèng sè palèng jhubâ'. Èngghi alhamdulillah, ètèmbhâng ta' ngennèng sakalè. Polana tadâ' pèlèyan. Mon bilâ ta' maso' dâ' ka sowarghâ, bilâ dâ' ka akhèrat ghânèka sobung pèlèyan polè. Dinah ra engko' la maso'a ka sowarghâ, ta' cokop syarat. Dinah, neng-nengngè kebbhun bhâi, ta' maso'a ka naraka. Tadâ' pèlèyan polè. Mon ta' maso' ka sowarghâ, pagghun ècabbhur ka naraka. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Dhâddhi, orèng-orèng sè senneng bersilaturahim kadhi ka'dinto èsadhiyâi sareng ajunanna Allah. Sè partama ka'dinto èsadhiyâ'aghi lil mutahabbin, dâ' ka orèng-orèng yang saling mencintai. Karena parètongan cinta mencintai ka'dinto èngghi acem-macem. Èngghi bâdâ sè kadhi ponapa carana ana' mencintai orang tuanya, kadhi ponapa rèng towa mencintai ana'na, kadhi ponapa tarètan mencintai dâ' ka tarètanna. Ka'dinto tantona parètonganna berbeda-beda. Èngghi jhughân kadhi ponapa seorang suami mencintai kepada istrinya, èngghi bhidhâ. Èngghi jhâ' laju èpasarobuk. Polana andi' tarètan bâbinè' bânnya', pas andi' binè sèttong, pas onèng-onèng cintana ka binèna bân cintana ka tarètanna pas èpapadâ'â. Ampon. Rosak alam cara panèka. Jangan sampai peristiwa yang terjadi pada pemerintahan Raja Jayanegara jangan sampai terulang kembali neng è jaman-jaman samangkènna. Prabu Jayanegara ka'dinto è dâlem riwayatnya mencintai tarètanna dhibi' sè anyama Tribuana Tunggadewi. Tarètanna dhibi' èkabinèya kan ampon cè' sara ghâllu panèka. Sekalipun memang pada waktu itu Islam ghi' belum masuk ke tanah Jawa. Dhâddhi, kadhi ka'dinto. Cara mencintainya juga berbeda-beda. Bâdâ tingkatanna, bâdâ okoranna, bâdâ bentukna, bentuk sè bhidhâ. Dhika-dhika ka'dinto, lil mutahabbin, sè palèng, sè èsadhiyâi sareng ajunan Allah dâ' ka orèng-orèng yang saling mencintai. Jhughân èsadhiyâ'aghi jhughân wal mutazawirin, dâ' ka orèng-orèng sè senneng berkunjung, senneng amaèn antara kanca ka kancana, antara sèttong ka sèttongnga, sè ka'dimma tantona maènna ka'dinto èdhâsarè karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik kaangghuy kapentingan ponapa'a bhâi, tojjhuwânna tettep kodhu karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amaèn ka kancana polana andi' kabhutowan ponapa, misalla andi' kaparlowan bisnis. Bhender, cara parètonganna amaèn kaangghuy kaparlowan bisnis. Sakèng niyaddhâghi sadhâjâna kaangghuy ngaollè karidha'anèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amaèn ka kancana polana urusan pertanian, ngèrèng ta' ponapa, èyatorè. Tapè jangan sampai menyelipkan niat di dalam hati, niat silaturahimnya ka'dinto dilakukan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niat apol-kompol kadhi ka'dinto è dâlem majelis ta'lim, ka'dinto ampon bisa èkoca' silaturahim besar. Silaturahim sè rajâ. Karena ponapa? Karena ampon lebbi dâri rèng katello. Amaèn sèttong ka sèttongnga mon aghilirâ cara panèka, samènggu, satengnga bulân, bahkan sabulân, èmaènana tong-sèttong, tong-sèttong. Rassana mè' ta' kèra kacapo', sanajjân bâkto bâdâ, dhâng-sakadhâng abânnya'an rèpoddhâ. Rèpot. Jhâ' mon anyama rèpot ka'dinto, ta' èkennèng pellang ampon dâri sè anyama kaodi'ân. Èngghi bâdâ sè rèpot entara atanè, bâdâ sè rèpot entara adhâghâng, bâdâ sè rèpot entara ngajhâr, bâdâ sè rèpot entara ka pasar, bâdâ sè rèpot entara abisnis, bâdâ sè rèpot entara, ponapa nyamana, entara merantau, tor samacemma. Bahkan orèng sè ta' andi' lako sama sakalè, amponna ghi' rèpot. Rèpot dinna' lu, rèpot ghi' tèdungnga ghâllu, rèpot sè tèdungnga. Mon ghi' entara maèn kalowar kan pas ta' bisa tèdung arèya, rèpot sè tèdungnga. Mon rèpot panèka nemmo bhâi sè èkaghâbâyâ alasan. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Orèng-orèng sè senneng amaèn ka kanca-kancana ka'dinto sè èdhâsarè karna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto jhughân mendapat kesempatan kaangghuy ngaollè kamar sè èjellassaghi sè ghi' bhuru. Jhughân sè kapèng tello'na, "Wal mutabadzilina fihi." Bân jhughân dâ' ka orèng-orèng sè berkorban, la-ngalaè dâ' ka kancana. Tapè la-ngalaèna ka'dinto èdhâsarè lillahi ta'ala, karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ kancana andi' kabhutowan panèka, sementara abâ'na dhibi' andi' kabhutowan jhughân. Bhârâng sè èkabhuto, misalla, coma sèttong, tinggal lebbi baik mundur, la-ngalaè. Karna ponapa? Nyoprè masenneng kancana. Bân kalabân sabâb masenneng kanca ka'dinto, niyaddhâghi kaangghuy to'at dâ' ka ajunanna Allah. Niyaddhâghi kaangghuy mengikuti dâ' ka parèntana Rasulullah kaangghuy sopajâ la-ngalaè, ka'dinto, insyaallah, ghân ka'dimma sakonè'na, ghân ka'dimma bânnya'na, ka'dinto, insyaallah, bhâkal kabâles kalabân rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kabâles kalabân syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, kadhi ka'dinto, saling berkorban, saling la-ngalaè. Ka'dinto sè la-ngalaè. Sè berkorban kadhi ponapa? Èngghi berkorban kadhi ponapa? Misalla bâdâ sala sèttong kanca, kancana ka'dinto ampon membutuhkan panèka, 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 tor samacemma. Pas bâdâ kancana sèttong sè tampil, "Dina ra, arèya engko' andi' carèta, dina, angghuy bâ'na la." Tapè selama pengorbanannya ka'dinto, selama la-ngala'anna ka'dinto, è dâlem hal-hal sè kèngèng, otabâna è dâlem hal-hal sè èkaridhâi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto jhughân bhâkal kanilai sebagai ibadah. Karna ponapa? Ponapa polè pas misalla la-ngalaè è dâlem kepentingan-kepentingan kadhunnya'an, sè ta' kèngèng la-ngalaè è dâlem masalah ibadah. Al-itsar fil qurbi makruh. La-ngalaè è dâlem urusan ibadah, è dâlem urusan taqarrub dâ' ka ajunanna Allah, makruhun, ka'dinto makruh. Wa fi ghairiha mahbub. Tapè la-ngalaè è dâlem salaènna ibadah, ka'dinto mahbub. Ponapa contona la-ngalaè è dâlem ibadah? Misalla dâpa' ka masjid, asholada neng-enneng neng è sop dâ'-adâ'. Pas onèng-onèng è bingkèngnga bâdâ ghuruna, bâdâ ustadda. Pas sè morèd, sè santrè ka'dinto nyorot, "Ngèrèng, "Kèyaè, ngèrèng, Pa' Ustad, ngèrèng kadhi adâ'." Sè morèd nyorot. Ka'dinto termasuk la ngalaè è dâlem ibadah bân ka'dinto makruh, ta' èkasokanè, ta' èkasennengngè sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ponapa dhusa? Bhunten, ta' dhusa. Karena tidak dilarang secara hukum syariah, bhunten ta' dilarang, tapè cuma dimakruhkan. Èmakruhaghi, la ngalaè è dâlem ibadah. È dâlem hal-hal sè nilaiya taqarrub dâ' ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' kèngèng la ngalaè. Mon è dâlem urusan kepentingan kadhunnya'an, ngèrèng, la ngalaè sabânnya'-bânnya'na. Salama ka'dinto bânnè è dâlem urusan ibadah. Bâkto sempet. Sè asholat asar bâktona sempet. Aèng ghuna bâdâ sawudu'an sacokopanna dhibi'. Pas bâdâ polè kancana sè bhuto ka aèng wudu' kaangghuy asholat asar karna ampon padâ kapèpèt. Pas la ngalaè, èpawudu' ka kancana, abâ'na dhibi' ta' wudu'. Ka'dinto bânnè la ngalaè sè bhâghus. Ka'dinto termasuk la ngalaè sè ta' èkasokanè, ta' èkasennengngè sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun wal mustami'un, sadhâjâ jemaah majelis ta'lim rahimana wa rahimakumullah. Ka'dinto è dâlem la ngalaè, ka'dinto è dâlem amaèn dâ' ka ca-kancana. Bân nalèkana orèng ka'dinto èmaènè sareng kancana, ka'dinto bânnè pas laju nè'è, ponapa nyamana? Bânnè pas laju ngala' sakencengnga dhibi'. Polana mentang-mentang abâ'na sebagai tuan roma, pas laju thèng-maènthènga ka orèng sè entar. "Dina ra, jhâ' bânnè sèngko' sè bhuto èko. Dina ra, jhâ' bânnè sèngko' sè ngaparlo. Mon lakar parlo ma' ngantos, mon lakar anu, ya ampon." Ghânèka ampon cacana orèng-orèng sè korang negghu' dâ' ka adabbhâ, dâ' ka adabud dhiyafah, dâ' ka tatakrama-tatakramana orèng-orèng sè katamoyan. È dâlem sèttong dhâbu, Rasulullah jhughân adhâbuwâghi, "Man syayya'a dhaifan sab'a khutuwatin." Sapa-sapa orèng sè ngèrèng dâ' ka tamoy sè palèmana, sab'a khutuwatin, minimal tujuh langkah, pèttong digdhâghân, dâri palèng pèra' misalla, èater ghân lorong, èèrèng ghân lorong sè tamoy ka'dinto. Minimal palèng sakonè'na ka'dinto ètantowaghi sampè' pèttong kalè tèngka'an, maka ponapa bâlessan sè èparèngaghi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka, "Aghlaqallahu anhu sab'a abwabin nar." Maka, kalabân sabâb ngèrèng tamoy dâ' ka, èngghi kalowar dâri compo'na, ngèrèng sampè' ongghâ dâ' ka kendaraanna mon ngèbâ kendaraan. Ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem mètong sabbhân digdhâghânna pèttong kalè ka'dinto, maka ètotop jhughân dâ' ka orèng sè kasebbhut pètto' labângnga naraka. Artèna, cangkolang-cangkolangnga, labângnga narakana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ pèpètto' ampon ètotop. Sajân bânnya' kadhi ka'dinto, èngghi pèpètto' polè, pèpètto' polè. Bisa-bisa kalabân sabâb ka'dinto, bisa-bisa labângnga narakana bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ katotop. Saèngghâna otomatis bilâ ampon ètotop labângnga naraka, èngghi ta' nemmo kennengngan neng è naraka, tapè bisa dhâddhi penghuni min ahlil jannah, sebagai penduduk sowarghâ. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Dhâddhi kadhi ka'dinto. Aponapa ma' pas sampè' kadhi ka'dinto? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto merupakan zat yang lemah lembut. Maka Allah jhughân senneng dâ' ka orèng sè berbuat lemah lembut kepada orang lain. È dâlem riwayat hadis sè èriwayattaghi sareng Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, beliau ka'dinto adhâbuwâghi jhâ' sangghuna Rasulullah adhâbu, "Innallaha rafiqun." Sangghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto lemah lembut. Alos jhâ' sakènga orèng ka'dinto. Sangghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto alos tèngka ghulina, ka'dinto jhâ' sènga amponan neng MC-MC bidhâ bin-kabin. Neng mau'idhah-mau'idhah amponna. Sè kapojhâ ommat sè ampon alos tèngka tor ghulina. Ka'dinto jhâ' sakènga èmanossa'aghi. Allah ka'dinto aropa'aghi zat sè alos tèngka ghulina. Dhâddhi, dâlem sabbhân dhâdhâbunna Allah Subhanahu wa Ta'ala, è dâlem sabbhân cangkolang-cangkolangnga ghulina Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto aropa'aghi dhâdhâbun sè alos, tèngka ghuli sè alos, ta' bhâkal adhâddhiyâghi kabulâna sebagai orèng sè sakè'. Ta' bhâkal adhâddhiyâghi kabulâna sebagai orèng sè tersiksa. Kajhâbhâna ingkar dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha rafiqun, songghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto rafiqun, zat sè lemah lembut. Yuhibbur rifqa fil amri kullihi. Maka karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto maha lemah lembut, maka tantona Allah ka'dinto sanget senneng dâ' ka orèng-orèng sè bersifat lemah lembut fil amri kullihi, è dâlem sadhâjâ urusanna. Ngadhebbhi sadhâjâ urusan, kita hadapi secara lemah lembut. Kadhi ponapa carana kita menghadapi dengan lemah lembut? Èngghi, jhâ' dâ' mangaadâ' caca, jhâ' dâ' mangaadâ' ghuli. Tinggal ta' ponapa tekka'a acaca jhâng budiyân, tinggal ta' ponapa tekka'a aghuli jhâng budiyân, è dâlem hal-hal sè èkèngèngaghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi è dâlem hal-hal sè ta' èkèngèngaghi, èngghi tantona jhughân onèng ka tempatta masing-masing. "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih." Sapa-sapa orèng sè nangalè kamungkaran, "falyughayyirhu biyadih," maka cegahlah dengan tangannya. Alangè, jhâ' sampè' kamungkaran ka'dinto bisa terjadi. "Fa illam yastati' fa bilisanih," manabi ta' bisa menghalangi kemungkaran ka'dinto dengan tangannya, "fa bilisanih," kalabân lisanna. Lisanna negur, "Ampon, tinggal jhâ' kadhi panèka, jhâ' alako kadhi panèka. Panèka aropa'aghi lalakon sè jhubâ', lalakon sè ta' saè, lalakon sè ta' èkaridhâi sareng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalakon sè bisa menjerumuskan bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka naraka, tinggal jhâ' kalako. Bâli' ngalakonè parkara-parkara sè laèn, parkara-parkara sè èkèngèngaghi sareng ajunanna Allah." Ka'dinto fa bilisanih, kalabân lisan. Manabi ta' mampu lisanna, karena dhâng-sakadhâng di sekitar kita, orèng sè ngalakonè kajhubâ'ân, orèng sè ngalakonè kadzaliman, orèng sè ngalakonè kasala'an yang ada di sekitar kita, dhâng-sakadhâng bânnya' di antaranya orèng-orèng sè lakar ngartè dâ' ka èlmo aghâma, ngartè dâ' ka hokom halal haram. Saèngghâna abâ' negura, èlmona jhâu è attasanna abâ'. Abâ' aghuliyâ cara panèka, lu alebbiyân ngartèna ètèmbhâng abâ'. Saèngghâna pas buru bingong abâ'. Kadhi ponapa manabi ampon ta' bisa? "Fa illam yastati' fa bi qalbih." Maka manabi ampon ta' mampu, fa bi qalbih. Tinggal atè bhâi, jhâ' sampè' tanoro' ngalakonè kajhubâ'ânna. "Wa dzalika ad'aful iman." Bân ka'dinto aropa'aghi tingkat keimanan sè palèng rendah. Ghân atè ta' noro' dâ' ka ajhâghân-ajhâghân kamungkaran, ka'dinto aropa'aghi tingkat keimanan yang paling lemah, tingkat keimanan yang paling rendah sè èkaandi' bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ. Kèng rassana, ka'dinto aropa'aghi sè èkaandi' kabânnya'an orèng, termasuk bhâdhân kaulâ dhibi'. Mon laju ngalang-alangnga kamungkaran, tako' abâ' mè' ècapo' kaon. Nah, bânnya'an tako'na. Negura kalabân caca, duh, negura kadhi napa? Jhâ' sè ètegura pas orèngnga apènterran, sè ètegura orèngnga aleman. Èngghi pilihan terakhir, èngghi ka'dinto. Fa bi qalbi. Tinggal atè jhâ' ro'-noro'. Minimal atè ka'dinto ta' senneng, minimal atè ka'dinto ta' ridha dâ' ka lalakon-lalakon kajhubâ'ân sè èkalako orèng-orèng sè bâdâ di sekitar kita. Dhâddhi, kadhi ka'dinto, "Wa dzalika ad'aful iman." Bân bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ tetep diperintahkan kaangghuy selalu berbuat baik dengan cara yang lemah lembut, fil amri kullihi, è dâlem sadhâjâ urusan, è dâlem menyelesaikan sadhâjâ permasalahan, è dâlem menyelesaikan sadhâjâ problem-problem yang ada di dalam lingkungan masyarakat. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ngèrèng, dhâsarraghi pan-ponapan sè bhâkal diputuskan kalabân dhâsar aghâmaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantona dengan mazhab kita, mazhab Imam Syafi'i, dengan harokah kita, èngghi ka'dinto Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èparèngana mampu, èparèngana istiqomah, langkong-langkong èparèngana bisa berjalan tetap di jalan sè lurus, sè èkaridhâi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayyuhal hadirun wal mustami'un, sadhâjâ jemaah majelis ta'lim rahimana wa rahimakumullah. Mungkin cokop sakonè' bisaos pamator. Malar moghâ sè sakonè' ka'dinto bisa dhâddhiyâ kamanfaatan sè rajâ. Mongghu bhâdhân kaulâ tor jhughân para panjhennengngan sadhâjâ. Korang lebbina nyo'ona ma'af. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.